Í kvöld erum við að fagna því að við erum að velja harðast iðnaðarmann Íslands 2018. Markmið með þessum samkeppni sem getur kallað að leggja áherslu á mikilvægi iðnaðarmannsins í okkar samfélagi. Sigurinn hér í kvöld var Kristín Snorradóttir, skrúðgarðsyrkjufræðingur. Ég óska með henni innilega hamingju með þennan frábæra sigur. Ég heiti Kristín Snorradóttir og ég harðasti iðnaðarmaður Íslands. Það ég sé þriðja konan sem vinnur þetta í röð sýnir bara að við erum grjótharðar. Það bara gefa okkur séns.